Benim bildiğim filmim, yani razmerimiz özümüz bildiğimiz 34-36. Hürmetli minister mırza, Aymagambetov. Mine, sizlerden 38 mil sonuna bergen kiyimlerim ne? Ama okuşunu kip dur. Nege karjılay deyip siz yazasız? Nege tekrardan bunu materialde nesmen verildi? Nege akşanı kolda vermeydi? Mine, ben sizden sürayetliğiniz mına oldu. Kalay kadar mına oldu. Mına okuşu kalay kadar deyip dur. Ben sizden yerden tikeley efirinize çıkamın. Sol kezde osu jardaydaktarmın. Mına Kerbulak ağlarının oku bölümünün bekledi. Мен сізге қазір өзімнің алған киімімді көрсетемін. Құрметті Алматы облысы оқу бөлімінің басшысы, сіздер қалай ойлайсыздар? Міне, қазіргі оқушының формасы өзі сатып алған. Жаңағы аяқтағы туфли, жаңағы киім не деген масқаралық бұл? 34 мыңға сондай дүние ала ма? Неге мемлекеттің берген ақшасын қолма қол ақындарға бермейсіздер? Неге үш жұртына түсірмейсіздер? Алматы қаласы өзі жекелей үш жұртқа түсірді, олар жаңағы киімін өздері таңдап алды. Сіздер ауыл жерде ойлайсыздар? Мақұлық деп. Міне, нағыз оқушының киімі мынау. Мынаны ескеріп, мен жаңағы осы видеомды мен министр Аймағамбетовқа жіберемін.